Haa^le^lu^yaa. Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv weic zuqc meih Ziouv yiem meih yiem jienv norm ziangh hoc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv ih hnoi naaiv meih se yie mbuo tin-dorngh Diex hnamv meih yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, yie mbuo duqv daaih taux naaiv ceng yie mbuo Ziouv tin-dorngh Diex. Haa^le^lu^yaa. Ziouv aac, yie mbuo tov Ziouv meih mv norm ziangh hoc tov Ziouv Singx Lingh guiex yie mbuo zunh doz nyei mienh, dongz taux yie mbuo mienh muoz-doic nyei hnyouv. Yie mbuo zorqv norm ziangh hoc caux zunh doz nyei mienh fungx bun Ziouv Tin-Hungh meih. Yie mbuo ceng Ziouv meih. Yie mbuo gapv hnyouv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Haa^le^lu^yaa. Trước khi mbuo zueiz njiec nor, mbuo gorngv haaix nyungc longx caux mbuo ga'hlen nyei mienh oc, laengz zingh gaav nduanh oc. Trước khi yie giới thiệu fin-saeng nor, zunh doz Ging-Sou ih hnoi nor, tov naaic gaax meih mbuo mienh muoz-doic maaih haaix dauh ngamv daauh nzunc daaih taux jiu-baang nor, gorngv deix sung buoz faaux yie mbuo ceng, yie mbuo laengz zingh oc. Laengz zingh Ziouv oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun mbuo dauh dauh daaih taux naaiv daauh nzunc oc. Nor mbuo hiuv nor mbuo nyei jiu-baang nor, mbuo nyei jiu-baang se Hội Thánh Lời Sự Sống oc, mbuo heuc biauv nyuoz nyei Lời Sự Sống. Mv zeiz mbuo kungx maaih hmien yiem 50 tỉnh thành yiem naaiv Việt Nam hnangv. Maaih lúc nor mbuo ziouc maaih yiem buangv lungh ndiev camv, yiem camv norm quốc gia oc. Nhưng laengz zingh Ziouv, mbuo thuộc về đủ norm gia đình se Lời Sự Sống quốc tế, hàng cin norm jiu-baang yiem Bắc Âu, châu Âu oc, yiem Nga, tại Nga Xô, yiem Hoa Kỳ, caux camv norm jiu-baang yiem lungh ndiev oc. Nor laengz zingh Ziouv ih hnoi mbuo gengh haih duqv njien-youh. Laengz zingh ih hnoi mbuo duqv zipv fin-saeng Moscow. Ninh zoux fin-saeng yiem Moscow, laaix se yietc norm trung tâm borng jienv mbuo liemh mbuo naaiv jiu-baang nyei Việt Nam oc. Liuz jiu-baang yiem bung yiem kungx daic Moscow khoảng 10.000 laanh, nzuqc jiu-baang ngamv zuqc liepc. Mục sư liuz fin-saeng ngoài ninh goux deix jiu-baang nor, hàng baeqv norm jiu-baang nor, ninh se yietc dauh giám mục zoux Hội Thánh Lời Sự Sống quốc tế oc. Ih hnoi naaiv ninh daaih duqv daaih caux mbuo daaih taux naaiv zunh doz nor za'gengh haiz njien-youh oc. Mục sư Moscow mv zeiz yiem Nga oc, ninh se yietc dauh mienh Na Uy. Ninh duqv Ziouv heuc ninh cuotv Nga Xô mingh zunh doz. Naaiv se yietc dauh mienh maaih hnyouv weic Ziouv Tin-Hungh nyei gong, nên mbuo gengh haiz njien-youh ih hnoi. Ninh nor mbuo lomh nzoih mbaix ba'zangv zipv ninh oc. Aamen. Laengz zingh fin-saeng Nhượng rất camv oc. Và yie gengh haiz duqv njien-youh duqv zoux muoz-doic caux fin-saeng Nhượng oc. Ninh se yietc dauh mienh za'gengh longx haic yiem Tin-Hungh. Meih mbuo maaih dauh fin-saeng longx haic yiem meih mbuo jiu-baang. Meih mbuo zien maaih dauh fin-saeng longx haic oc yiem meih mbuo jiu-baang oc. Meih mbuo đồng ý diuh jauv nyei fai? Bun meih mbuo haaix dauh dongh mv gaengh hiuv yie, doix fin-saeng Nhượng gorngv yie daaih yiem Moscow daaih. Yiem naaiv, meih mbuo maaih haaix dauh guiex taux Moscow thì sung buoz faaux oc. Maaih camv mienh dongh taux Moscow oc. Và yie mbuo gengh haiz njien-youh haic, weic zuqc meih mbuo hnamv yiem maengx bung oc. Laengz zingh Ziouv, tov Tin-Hungh nyei hnamv tiếp tục faaux. Se gorngv meih mbuo mv gaengh taux Moscow nor, haaix dauh mv gaengh taux Moscow nor, nor yie chào mừng meih mbuo mingh taux thăm yie mbuo yiem laaix. Aamen. Yie nor daaih yiem naaiv domh ziex hnoi oc. Yie gengh haiz njien-youh duqv daaih gorngv Ziouv nyei waac caux meih mbuo ih hnoi naaiv. Chủ nhật là se yietc hnoi longx nhất yiem yietc tuần oc. Aamen. Weic zuqc chủ nhật là se jiu-baang nyei hnoi oc. Yie oix gorngv yietc norm hoc-dauh sou gorngv mbuox mienh muoz-doic yietc diuh jauv. Laaix se yie heuc Tin-Hungh nyei hnamv oc. Hoqc Dauh Sou oc. Ziouv Yesu daaih taux naaiv lungh ndiev, ninh gorngv, ninh daaih gorngv Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo baamh mienh oc. Mbuo baamh mienh yaac zanc-zanc lorz Ziouv Tin-Hungh yiem thời kỳ, yiem norm-norm deic-bung, yiem lungh ndiev oc. Longc qaqv lorz Tin-Hungh laaix se haaix dauh, lorz lungh, heuc lungh laaix se haaix dauh. Mbuo baamh mienh hiuv gorngv yiem naaiv lungh ndiev naaiv ziouc maaih dauh zeix lungh zeix ndau daaih. Hnangv naaic, mv norm lungh ndiev longc qaqv lorz Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Yesu daaih taux aqv. Dongh wuov zanc Ziouv Yesu daaih taux aqv, ninh oix bun mbuo baamh mienh hiuv Ziouv Tin-Hungh laaix se zien hnangv haaix nor, hơn nyungc-nyungc jauv yiem naaiv baamh gen. Ziouv Yesu longc heuc gorngv taux Die, gorngv taux Ziouv Tin-Hungh. Aamen. Liuz ninh longc norm diuh jauv gorngv laaix, ninh oix bun mbuo hiuv yietc diuh jauv. Ziouv Tin-Hungh laaix se Die, laaix se Die hnamv nyei Die oc. Laaix se wuov diuh jauv yie mbuo zoux yietc dauh die zoux oc. Yiem naaiv maaih ziex dauh zoux die nyei. Có thể gorngv mbuo za'gengh yietc dauh vô địch hnamv nyei jauv oc. Aamen. Và ih hnoi yie gorngv taux yietc dauh Ziouv Tin-Hungh. Laaix se gorngv taux thực tế Ziouv Tin-Hungh, ninh oix meih mbuo ziangh chắc chắn gorngv Ziouv Tin-Hungh za'gengh hnamv meih mbuo. Yie yaac sienx Ziouv duqv camv hnyangx, duqv camv hnyangx haic oc. Yie gangh luv yie gangh buatc mv diuh jauv za'gengh quan trọng geux mbuo sienx Ziouv nyei mienh. Dongh wuov zanc yie mv gaengh benx fin-saeng nyei ziangh hoc nor, yie doqc yietc bộ môn tâm lý học oc. Tâm lý học, đặc biệt là tâm lý học fu'jueiv oc. Meih mbuo hiuv gorngv yietc dauh biangh nqaaix laaix ninh nyei nhu cầu hlo nhất là haaix nyungc? Ninh oix duqv haaix nyungc fai? Ninh duqv hnamv, oix duqv hnamv oc. Và có thể gorngv mbuo baamh mienh laaix phụ thuộc bieqc rất camv weic diuh jauv oc. Khi yietc dauh gu'nguaaz duqv cuotv, dauh gu'nguaaz laaix duqv ganh hiuv gorngv, Ov, yie se yietc dauh longx oc. Mv norm lungh ndiev oix mbuo. Ov, maaih mbuo yiem naaiv, maaih yie yiem naaiv. Yie duqv mienh đánh giá, duqv mienh gorngv. Yiem laaix se yietc norm điều kiện bun dauh gu'nguaaz hlo faaux, duqv phát triển cuotv camv nyungc khả năng oc. Se gorngv dauh fu'jueiv ninh buatc maaih haaix nyungc mv ổn, lẽ ra là yie mv nên cuotv seix yiem naaiv baamh gen, liuz dauh gu'nguaaz laaix ninh mv bao giờ phát triển duqv liuz ninh nyei tiềm năng. Ziouc hnangv naaic, ziouc doix mbuo, ziouc mbuo se dongh sienx Ziouv nyei mienh, bun meih có thể hiuv duqv nyungc-nyungc doix Ziouv zeix meih, bun meih duqv, meih ganh oix zuqc hiuv yietc nyungc. Meih maaih yietc dauh Tin-Hungh yiem wuov ngaengc lungh. Ninh mangc bieqc meih, ninh buatc meih yaac ninh hnamv meih. Ninh gengh njien-youh haic, maaih meih yiem naaiv ih hnoi. Và se gorngv meih sienx liuz diuh jauv, meih oix zuqc ceng meih nyei Ziouv Tin-Hungh yiem lungh. Aamen. Và Ziouv Yesu yaac gorngv taux diuh jauv dongh ninh zunh doz yaac ninh njaaux liuz jiex ninh nyei thái độ guiex camv nyungc mienh ka'lengc. Đồng thời ninh yaac gorngv yietc norm gouv, ninh yaac, ih hnoi mbuo lomh nzoih mangc yietc norm gouv. Liuz, có lẽ là hơn norm gouv gorngv taux diuh jauv. Laaix se ẩn dụ yietc dauh dorn mingh dorngc jauv oc. Yiem Lugaa Sou 15 zaang, trước khi mbuo doqc mv norm ẩn dụ nor, yie oix nuqv bun meih mbuo hiuv weic haaix diuc Ziouv Yesu gorngv norm gouv. Yiem daauh kang yiem Lugaa chương 15 aqv, yiem Lugaa 15 zaang. Bấy giờ tất cả những người thu thuế và kẻ có tội đến gần Đức Chúa Giêsu để nghe Ngài giảng. Maaih nzunc siou nzou-zinh nyei mienh caux mengh dauh waaic nyei mienh daaih fatv Yesu, oix muoz ninh njaaux leiz. Faa^li^si Mienh caux njaaux leiz nyei fin-saeng ziouc ngopv Yesu. Ninh ziouc gorngv, Naaiv laanh mienh a'hneiv zipv naaiv deix mengh dauh waaic nyei mienh corc aengx caux ninh nyanc hnaangx. Yesu ziouc gorngv naaiv diuh waac-beiv bun ninh mbuo muangx. Se gorngv meih mbuo haaix dauh maaih 100 dauh ba'gi yungh, maaih dauh dingh laaih mingh. Yiem zien thực tế nor, nimc ga'naaiv nyei mienh, naaiv se mv deix mienh dorngc zuiz, naaiv se mv deix mienh waaic mienh. Nhưng Ziouv Yesu ninh nyanc caux ninh mbuo nyanc zueiz jienv. Hnangv naaic, Faa^li^si Mienh laaix rất nouz orqc. Maaih diuh jauv meih ganh oix zuqc hiuv. Trước khi mbuo doqc diemv nor gouv orqc, laaix se địa ngục rất nouz dongh Tin-Hungh nyei hnamv orqc. Deic nyuoqc laaix ninh nouz dongh guangc zuiz bun dongh wuov deix dorngc zuiz nyei mienh. Nhưng bun deix Faa^li^si nyei mienh, bun deix mienh hiuv Tin-Hungh laaix se hnangv haaix nor. Ninh ziouc gorngv nor buo nor gouv. Da'yietv, gorngv taux ba'gi yungh mingh dorngc. Da'nyeic laaix gorngv taux nyaanh zinh mingh dorngc. Gorngv taux da'faam nor gorngv taux yietc dauh gu'nguaaz orqc. Hnangv naaic, ih hnoi mbuo lomh nzoih mangc mv nor gouv yiem se yietc dauh ba'gi yungh dingx laaih nyei waac-beiv orqc. Và nyungc-nyungc yiem naaiv, yietc dauh mienh rất là butv zoih orqc. Maaih norm hnoi, m'dauh dorn laaix daaih taux ninh nyei die, gorngv, Die aac, meih cie buonc meih nyei jaa-dingh bun yie. Wuov dauh die zoux hnangv naaic. Liuz m'dauh dorn zorqv liuz nyungc-nyungc deix nyaanh zinh, ninh die cie bun ninh. Ziouv Yesu gorngv, m'dauh dorn mingh taux yietc norm dorngx go nyei, yietc norm deic-bung la'go, longc liuz deix ninh nyei nyaanh, dorngc zuiz nyei dorngx orqc, zoux camv nyungc, mingh nziaauc sieqv, liuz zorqv liuz deix nyaanh, longc liuz nyungc-nyungc deix nyaanh dongh ninh maaih, ninh dorh mingh wuov deix nyaanh wuov. Nhưng jiex liuz yietc thời gian jiex liuz aqv, nyaanh zinh liuz, liuz yie laaic norm dorngx laaix deic-bung jomc kouv. M'dauh dorn mv maaih nyaanh orqc, kungx maaih nduqc, kungx maaih sin kungx hnangv. Liuz nduqc diuh gong ninh zoux duqv laaix se ninh mingh uix dungz. M'dauh dorn mingh, ziouc doix aav lauh doix zuqc jomc daic orqc. Wuov norm ziouc ninh ziouc jangx taux ninh nyei die, liuz jangx taux ninh nyei biauv, dongh ninh guangc yie laaic mingh. Mbuo lomh nzoih doqc yiem 17 wuov yiemc. Zoux gau ninh hnamv nzuonx jangx zuqc yie nyei die nyei bou mbuo, lungh donx ninh mbuo nyanc liuz hopv liuz, zungv corc maaih nzengc nyei. Yie yiem naaiv oix zuqc ngorc daic. Yie oix nzuonx mingh mbuox yie nyei die, Aa Die aac, yie zipv zuiz Tin-Hungh yaac zipv zuiz die. Yangh naaiv jiex yie maiv puix die nyiemc yie zoux dorn aqv. Yie tov meih funx yie se hnangv yietc dauh meih nyei bou nor. Ninh ziouc jiez sin cuotv jauv nzuonx ninh nyei die wuov. Nzuonx gau corc leih go deix nyei. Ninh nyei die buatc ziepc duqv ninh nyei dorn, za'gengh korv-lienh haic, tiux mingh taux gem jienv ninh nyei dorn. Ninh nyei dorn gorngv, Aa Die aac, yie zipv zuiz Tin-Hungh yaac ziqc zuiz aa die. Ih zanc yie zungv maiv puix die nyiemc yie zoux dorn aqv. Mv baac ninh nyei die heuc ninh nyei bou mbuo ngongh mingh zorqv ziex deix wuov deix lui daaih tengx ninh zuqv jienv, aengx zorqv buoz-ndoqv nzaeng daaih dengh jienv, dangh jienv, yaac heuc zorqv ninh daaih tengx dapv jienv. Oix zuqc aengx mingh zorqv njunc jiex wuov dauh dorn mbenc daaih nyanc hoqc ninh, weic zuqc ninh Weic zuqc yie naaiv dauh Dorn daic mingh aengx nangh daaih, dingx laaih mingh aengx lorz buatc daaih. Zuangx mienh ziouc jiex houc ninh. Wuov zanc nzuonx taux Bun^lo^maac 31 wuov yiemc, ninh die gorngv, ninh nyei die dau, Dorn aac, meih haaix zanc yaac caux yie yiem, yie nyei yietc zungv ga'naaiv se meih nyei. Mv baac yie mbuo oix zuqc zoux jorm njien-youh, weic zuqc meih naaiv dauh youz daic mingh aengx nangh daaih, dingx laaih mingh aengx nzuonx daaih. Aamen. Naaiv se yietc norm gouv. Và khi se gorngv mbuo doqc naaiv norm gouv nor, tất nhiên, maaih norm zien, yietc norm chân lý zien nor, mbuo mangc duqv buatc. M'dauh gu'nguaaz mv benx, m'dauh die rất là longx, rất là hnamv, guangc zuiz bun m'dauh dorn. M'dauh gu'nguaaz dingx laaih laaix. Aamen. Se gorngv meih doqc cẩn thận diqv gaax dorn, meih doqc zien, meih hnamv muonc nor, mbuo buatc nor Ziouv Yesu ninh longc yietc joux waac naaiv ka'lengc yiem norm gouv orqc. Nyungc-nyungc ninh maaih yietc norm ý nghĩa orqc. Hnangv naaic, yie oix caux meih mbuo mienh muoz-doic lomh nzoih mangc muonc yiem norm gouv orqc. Tov mbuo lomh nzoih mangc yiem camv joux waac gorngv yiem naaiv orqc, bun mbuo lomh nzoih hiuv diqv gaax dorn yiem norm gouv orqc. Haaix diuc jauv ninh oix zien mbuo hiuv, dongh ninh gorngv norm gouv orqc. Da'yietv, m'dauh gu'nguaaz dingx laaih laaix haaix dauh? Dauh fu'jueiv dingx laaih laaix, laaix se meih. Naaiv mv zeiz yietc norm gouv haaix dauh orqc. Naaiv se yietc norm gouv dongh meih, yie, caux meih mbuo yietc zungv dongh mbuo sienx Ziouv nyei mienh. Haaix dauh laaix die? Laaix se Ziouv Tin-Hungh, laaix se mbuo nyei die. Laaix se yietc norm gouv gorngv meih, yietc norm gouv gorngv meih caux meih nyei tin-dorngh Diex. Aamen. Da'yietv joux yie oix gorngv nor, yie oix lomh nzoih caux meih mbuo mangc. Laaix ninh yiem, gorngv yiem 27 wuov yiemc, dongh wuov dauh dorn ninh nzuonx biauv. Ziouv Yesu gorngv, yiem go ninh nyei die buatc nor ziouc tiux daaih orqc, buatc ninh nyei dorn nor tiux daaih. Thông thường wuov deix mienh gox mienh nor mv tiux orqc. Lunx nyei mienh nor tiux hnangv. Weic haaix diuc Ziouv Yesu gorngv m'dauh die tiux? Weic haaix diuc Ziouv Yesu gorngv m'dauh die tiux daaih? Mienh muoz-doic muoz yie, wuov dauh biangh-nqaaix nor, ngaam zueiz laaix caux m'dauh dungz, mất liuz nyungc-nyungc. Laaix se yietc norm dorngx zuiz dorngc, zuiz luôn luôn dorh meih mingh taux laaic, njien-youh diqv gaax dorn. Liuz se gorngv mv maaih Ziouv Tin-Hungh, meih seix zaangc ziouc liuz, mv maaih ndie aqv nyungc orqc. Hnangv naaic, mv dauh gu'nguaaz quyết định daaux nzuonx. Ninh daaux nzuonx. Ninh nzuonx nor ninh oix naaic, mbuo nyei die ziouc zipv mbuo hnangv haaix nor? M'dauh dorn ninh hnamv hnangv naaiv. Se gorngv mbuo nyei die mv zipv mbuo, fai bun mbuo njiec ga'ndiev dangh hemh, njiec ga'ndiev, ndaauh ndiev, fai zoux bun mbuo zoux nouh nyei mienh, laaix mbuo ziouc vẫn haiz njien-youh haic orqc. Ninh njien-youh weic zuqc diuh jauv. Nhưng Ziouv Yesu gorngv, m'dauh die buatc ninh nyei dorn daaux nzuonx nor, ninh nyei die ziouc tiux mingh, tiux mingh ninh nyei die nyei, m'dauh dorn mv zuonh m'diuh jauv. M'dauh gu'nguaaz kungx mingh hnangv, kungx mingh hnangv. Aengx maaih m'dauh die tiux. Ziouv Tin-Hungh laaix hnangv naaic. Mbuo nyei Tin-Hungh laaix se hnangv naaic. Ziouv Tin-Hungh zanc-zanc yaac hlo jiex, yaac hnyouv jangv orqc. Meih mbuo maaih mbu'ziex dauh haaix dauh hnamv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh? Yie gorngv meih mbuo mv diuh jauv. Ziouv gauh hnamv meih mbuo, hơn gauh hnamv meih mbuo hnamv. Ziouv zanc-zanc yaac gauh camv meih mbuo. Maaih mbu'ziex dauh meih mbuo oix yiem Ziouv nyei ga'hlen? Laaix Ziouv aengx gauh oix yiem meih mbuo nyei ga'hlen, gauh hơn meih mbuo oix yiem Tin-Hungh nyei ga'hlen orqc. Mbuo kungx mingh hnangv, mv baac Ziouv nor tiux. Ninh se die. Ninh oix gauh camv m'dauh gu'nguaaz dingx laaih, weic zuqc ninh se Ziouv Tin-Hungh. Yie hiuv diuh jauv weic zuqc yie zingx yie yaac zoux die. Thông thường, yie nor, yie phải zunc gan nyei gu'nguaaz. Dongh ninh ngamv nzuonx biauv, mingh haaix ndau nzuonx nor, yie naaic, yiem ziangh naaiv haaix nor, ninh deix gu'nguaaz gorngv, mv maaih nyungc. Bình thường haic. Liuz mbuo dau hnangv laaic, yie gorngv mbuox mbuo die muangx, gorngv mbuox muangx naaiv, thêm yietc joux oc. Yie haaix zanc yietc zunc ninh mbuo. Yie zanc-zanc yietc daaih taux tengx ninh mbuo tov Ziouv. Mv hiuv duqv meih mbuo gu'nguaaz ka'lengc nyei fai? Thông thường nyei gu'nguaaz là mv zeiz tự động daaih taux yie, nhờ yie tov Ziouv, weic zuqc yie se yietc dauh die. Ziouv Tin-Hungh laaix se yietc dauh hnangv naaic. Ninh gauh hlo meih, ninh gauh hnyouv jangv meih, ninh hnamv meih gauh camv. Yie naaiv gorngv yietc dauh die, gorngv taux die ziouc hôn ninh nyei gu'nguaaz oc. Yie naaic nor, naaic gaax meih mbuo yietc norm joux, yietc joux, yietc dauh die zipv ninh nyei gu'nguaaz hnangv naaic. Ndaangc ăn năn fai da'nqaang ăn năn? Ninh nyiemc zuiz ndaangc, ninh, die zipv ninh gu'nguaaz laaix. M'dauh gu'nguaaz laaix ninh sẵn sàng nyiemc zuiz oc. Ninh sẵn sàng gorngv, yie dorngc zuiz caux Ziouv caux die. Liuz mv gaengh gorngv sung, m'dauh die ziouc zipv ninh nyei gu'nguaaz oc. M'dauh die zipv ninh nyei dorn. Muangx yie naaiv oc. Meih mbuo ngamv hnamv taux nyiemc zuiz hnangv oc. Ziouv Tin-Hungh ziouc koi nqoi buoz, koi nqoi buoz yaac horpc meih, qam meih. Meih kungx sung buoz longc qaqv sung faaux lungh hnangv, mv baac ninh ziouc, yie laaic zuoqv ziangx, laaic se Ziouv Tin-Hungh, laaic se Zaangc Diex. Ninh tiux daaih. Liuz dongh meih ngamv yangh jienv jauv mingh. Aamen. Có thể meih gorngv, Matc^so^laa, se gorngv yietc dauh die hnangv laaic, fai nyiemc zuiz laaix mv quan trọng mbu'ziex oc. Mv zeiz oc. Nyiemc zuiz laaix se yietc norm chìa khóa mv diuh jauv oc, nyungc-nyungc jauv oc. Nyiemc zuiz laaix se yiem mbuo nyei gu'nyuoz hnyouv se mingh lorz Tin-Hungh oc, laaix se yie nyei zuiz. Geu norm thái độ laaix, mbuo ziouc koi nqoi mbuo nyei hnamv caux Tin-Hungh. Geu mbuo ziouc hnangv laaic. Waac-beiv gorngv taux dingx laaih nyei ba'gi yungh. Dingx laaih mv zeiz yietc norm gouv gorngv mbuo mangc heng zuiz nyei jauv oc. Nhưng naaiv se yietc norm gouv gorngv taux mbuo nyei Tin-Hungh laaix se hnangv haaix nor. Dongh mbuo zuiz-mienh nzuonx taux Ziouv Tin-Hungh, mbuo zuqc ceng Ziouv. Aamen. Aamen. Naaiv se yietc diuh dongh Ziouv Yesu gorngv liuz yiem 22 wuov yiemc. Ziouv Yesu gorngv hnangv naaiv, mv baac ninh nyei die heuc ninh nyei bou mbuo ngorc mingh zorqv lui nzueic wuov deix lui, lui-ndaauv daaih tengx ninh zuqv jienv. Weic haaix diuc Ziouv Yesu gorngv hlaaix? Mv diuh jauv ninh quan trọng maiv? Cực kỳ nor quan trọng orqc. M'dauh die gorngv, oix zuqc zorqv tengx ninh tiuv lui. Ngay norm ziangh hoc, zorqv haaix deix lui nzueic nyetv daaih tengx ninh tiuv, weic zuqc lui houh se liên quan taux mbuo mangc nyei jauv orqc. Mv dauh gu'nguaaz naaiv, gu'nguaaz zuqv lui mbaaix nzuonx orqc, ziouc zueiz dungz nyei qiex orqc. Meih mbuo hiuv dungz nyei qiex zueiz nor maiv? Za'gengh zueiz orqc. Ninh gengh khủng khiếp orqc, zueiz orqc. Gin mv dauh dorn nzuonx biauv, m'dauh die gorngv oix zuqc tengx ninh tiuv lui, zuqv bun ninh haaix deix lui nzueic nyetv. Weic haaix diuc? Goiv yienc mbuo mangc bieqc dauh gu'nguaaz laaix, dongh dauh gu'nguaaz ninh hnamv naaic ninh nzuonx biauv. Ih zanc meih nzuonx biauv ziouc se yiem nyei biauv, yiem nyei biauv nyuoz nyei mienh, mv zeiz ga'nyiec wuov dauh dorn mingh go wuov orqc. Meih mv zeiz, yie mv zeiz yietc dauh tov nyanc. Ih zanc se meih se yie nyei dorn. Và dongh mv dauh gu'nguaaz ninh bieqc taux nor dorngx, bieqc taux wuov deix zoux gong nyei mienh nor, wuov deix dongh ziangh yiem laaic, Korv-laen nor biauv laaix ziouc maaih mienh đông. Lomh nzoih yietc zungv mangc buatc dauh gu'nguaaz laaix. Dauh gu'nguaaz laaix mangc buatc, yietc zungv mangc buatc ninh laaix. Mangc buatc yietc dauh dorn nzueic, mv zeiz wuov dauh dorn waaic mienh. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh laaix se hnangv naaic. Khi meih daaih caux Ziouv, haaix zanc meih daaih caux Ziouv, yie zien hnamv gorngv Ziouv Yesu ngam gorngv taux yiem tiên tri E^sai nyei sou oc. Mbuo mangc yiem E^sai Sou 61 yiemc, da'10 wuov yiemc, 61 zaang da'10 yiemc oc. Ging-Sou gorngv hnangv naaiv: Yie gengh haiz njien-youh yiem Ziouv Tin-Hungh. Yie nyei lingh wuonh njien-youh yiem nyei Ziouv Tin-Hungh nyei biauv. Weic zuqc meih zuqv lui njoux yie, puix deix lui ziangh cing-nzengc nyei lui zuqv faaux bun yie. Naaiv yietc deix lui bun meih hiuv gorngv meih se dongh haaix dauh. Yie se cing-nzengc yaac baengh fim. Yie se Tin-Hungh nyei Dorn. Vấn đề yiem naaiv, dauh die gorngv mbuox zoux gong nyei mienh laaix oix zuqc zuqv bun ninh nyei dorn ngay và luôn, zuqv siang-hlo bun ninh. Meih mbuo mangc buatc Ziouv Yesu gorngv joux nyei fai? Oix zuqc zuqv haaix deix lui longx nhất bun ninh nyei gu'nguaaz, bun ninh dauh dorn. Mv zeiz, mv maaih haaix nyungc gauh longx oc, haaix nyungc longx nhất. Ngay lập tức dauh dorn nyanc duqv nyungc-nyungc deix jauv. Liuz guiex dongh laaic mingh wuov zanc, mingh taux wuov deix ziex hnyangx, dauh dorn leih go Ziouv. Ih zanc ninh die zuqv lui, haaix deix lui longx nhất bun ninh, mv maaih haaix deix lui gauh longx. Juangc hnangv naaic bun taux mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, dongh wuov hnoi meih daaux nzuonx caux Ziouv Tin-Hungh, meih ziouc duqv zuqv lui baengh fim caux cing-nzengc yiem Ziouv Tin-Hungh. Yie ih zanc mbuo se Tin-Hungh nyei dorn. Yie se Tin-Hungh nyei dorn, Tin-Hungh nyei sieqv yiem Tin-Hungh. Tin-Hungh yaac mv maaih haaix nyungc gauh longx bun meih. Ninh bun haaix nyungc longx nhất bun mbuo. Ih hnoi, njang hnoi, hnau hnoi, meih ziouc zanc-zanc maaih haaix nyungc longx nhất yiem Ziouv Tin-Hungh. Aamen. Laaix, mbuo mbaih ba'zangv ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo hnangv naaic. Maaih norm ziangh hoc mbuo hnamv, yie hnamv, maaih norm ziangh hoc mbuo hnamv gorngv mbuo longc qaqv, aengx longc qaqv deix bun Ziouv hnamv mbuo gauh camv, Ziouv gauh hnamv mbuo oc. Mv zeiz oc, muangx yie oc. Yie sienx gorngv yiem gu'nyuoz Ging-Sou đều duqv yiem Singx Lingh dorh ninh mbuo fiev và Ziouv Tin-Hungh gorngv, oix zuqc zuqv siang-lui, haaix deix lui longx nhất bun ninh. Meih hiuv duqv, meih ziouc duqv nyungc-nyungc. Ih zanc meih ziouc zien Tin-Hungh nyei dorn yiem Tin-Hungh nyei biauv. Và nor dorngx laaix, yietc norm địa vị longx oc, mv aengx gauh cải thiện duqv laaix se yietc norm dorngx longx nhất nyei oc. Liuz Ziouv Yesu aengx gorngv, oix zuqc dangh buoz-ndoqv nzaeng bun ninh. Weic haaix diuc Ziouv gorngv diuh jauv? Laaix fai mbuo hnamv gorngv laaix se trang sức dangh buoz-ndoqv nzaeng hnangv yiem norm thời kỳ laaix? Ging-Sou gorngv taux norm buoz-ndoqv nzaeng hnangv naaiv, laaix se mv zeiz yietc norm buoz-ndoqv nzaeng dangh nzueic hnangv oc. Weic zuqc ih hnoi mbuo bun haaix nyungc nyaanh nor, mbuo maaih mã QR oc, mbuo maaih mật khẩu oc, mbuo maaih thẻ tín dụng naaic. Nhưng wuov norm thời kỳ nor mv maaih, ninh mbuo mv maaih thẻ tín dụng, ninh mbuo maaih haaix nyungc? Ninh mbuo maaih norm buoz-ndoqv nzaeng. Yiem laaix buoz-ndoqv nzaeng, liuz ninh mbuo đóng cột phát, liuz ziouc gorngv, yie ký hợp đồng fai yie bun nyaanh. Oix muangx yie, meih mbuo muangx yie. Yiem Tin Deic Douh Sou 41 zaang, mbuo mangc yietc joux Ging-Sou oc. Tin Deic Douh Sou 41 zaang, 42 wuov yiemc wuov. Yiem naaiv gorngv taux Yosepv oc. Faalo Hungh ziouc hutv maaih yienc nyei buoz-ndoqv nzaeng tengx Yosepv dangh jienv, bun ninh zuqv jienv la'maanh dieh muoc nyei lui-houx, aengx zorqv diuh jiem limc kuingx jienv ninh nyei jaang. Naaiv se yietc dauh die bun ninh nyei gu'nguaaz. Yie phục hồi meih nyei thẩm quyền bun meih, bun meih zoux yiem dengv yie nyei mbuox, ký hợp đồng, nhân nyei, dengv nyei mbuox. M'dauh dorn lập tức nhận duqv deix jauv. Có thể meih ngam băn khoăn, meih ngam hnamv, Maslova, yie ngam duqv njoux 15 phút orqc. Liệu yie tov Ziouv duqv haaix nyungc dongh yie ngam tov Ziouv fai? Yie ngam duqv njoux liuz. Se gorngv meih duqv njoux 15 phút, meih ziouc tov Ziouv duqv. Meih mv zeiz, meih mv tov Ziouv hnangv naaiv. Meih kungx tov Ziouv diqv gaaih dorn. Meih mv tov Ziouv duqv ziangh nor. Đôi khi haaix zanc meih hnamv, meih gorngv meih hnamv hnangv laaic, muangx yie. Se gorngv meih duqv njoux 15 phút, nyungc-nyungc meih có thể sienx yiem meih, meih oix zuqc tov Ziouv Tin-Hungh. Meih ziouc duqv tov Ziouv Tin-Hungh. Dongh meih duqv njoux nyei ziangh hoc, laaix se norm mbu'ndoqc nzaeng duqv dangh meih nyei buoz. Liuz norm mbu'ndoqc nzaeng laaix maaih fiev Ziouv Yesu nyei mbuox. Laaix se lý do weic haaix diuc Ziouv Tin-Hungh muangx meih tov Ziouv nyei waac. Vấn đề mv zeiz yiem meih, mv zeiz meih se dongh haaix dauh, se yiem Tin-Hungh bun lingc yiem meih, weic zuqc meih bieqc Tin-Hungh nyei biauv orqc. Ziouv Yesu gorngv, meih dongh dangh mbu'ndoqc nzaeng bun dauh dorn, se Tin-Hungh bun lungh ndiev mienh hiuv. Die lập tức phục hồi dauh gu'nguaaz nyei thẩm quyền orqc. Laaix se lý do ih hnoi mbuo duqv yiem naaiv, dongh meih tov Ziouv bun meih nyei muoz-doic, tự nhiên meih jangx taux meih nyei zuiz nyei jauv, meih chuẩn bị tov Ziouv. Liuz mbuo zorqv camv nyungc lý do, ga'nziex orqc, ga'nziex Ziouv mv muangx mbuo nyei waac. Meih oix zuqc la'kuqv meih nyei bản thân wuov norm ziangh hoc, meih oix zuqc mangc bieqc meih nyei buoz. Laaix se maaih norm mbu'ndoqc nzaeng, norm mbu'ndoqc nzaeng laaix gorngv taux Ziouv Yesu. Laaix se lý do weic haaix diuc Ziouv Tin-Hungh ziouc muangx meih tov Ziouv nyei waac. Laaix se lý do orqc, weic haaix diuc meih có thể ndoh duqv mienh, weic haaix diuc meih zorc duqv longx baengc mienh, weic haaix diuc Ziouv Tin-Hungh zoux duqv phép lạ bun. Weic zuqc haaix zanc mbuo kungx hnamv taux mbuo nyei sin zaangc, mbuo ziouc buatc jiez doix mbuo jiez doix yietc mv dauh gu'nguaaz dingx laaih nor orqc. Fai mbuo maaih haaix nor quyền hành? Yie, mbuo mv xứng đáng diuh jauv orqc. Vấn đề là mv zeiz yiem meih, laaix se yiem Tin-Hungh. Haaix diuc ninh oix zoux, die zoux nor, jiu-baang nyei thẩm quyền laaix se yiem nor dorngx, laaix se lý do weic haaix diuc Ziouv Tin-Hungh có thể longc meih. Se gorngv meih mbuo maaih haaix dauh từng nhận haaix dauh die zoux die con nuôi nor ziouc hiuv aqv. Yie maaih ziangh hoc hiuv taux dongh wuov deix mienh uix gu'nguaaz orqc, uix gu'nguaaz orqc, fu'jueiv orqc, yie uix biei dauh gu'nguaaz yie jangx nor. Dongh yie mbuo ngam laengz uix dauh gu'nguaaz, dauh gu'nguaaz nor, yiem wuov norm phòng, norm phòng giao tiếp nhận là yiem Nga orqc. Liuz, dauh gu'nguaaz mv maaih die maa laaix, faix yie laaix, yie yiem laaix. Liuz, dauh ong xét vụ laaix. Liuz, nanv bou gorngv, yie xác minh meih laengz uix dauh gu'nguaaz kể từ norm ziangh hoc. Markus, dauh gu'nguaaz mv maaih die maa laaix, benx yie nyei gu'nguaaz. Liuz, se gorngv yie daic wuov norm hnoi, se gorngv yie daic wuov norm hnoi, Markus ziouc duqv thừa kế liuz nyei nyaanh zinh nyei biauv nyuoz nyei ga'naaiv. Mv zeiz weic ninh xứng đáng duqv diuh jauv orqc, weic zuqc ninh đã trở thành nyei gu'nguaaz orqc. Yaac hnangv meih caux yie ih zanc naaiv, laaix se Ziouv Yesu ngam oix gorngv taux, oix zuqc zorqv deix lui longx nhất bun ninh zuqv, dangh mbu'ndoqc nzaeng bun ninh, từ norm ziangh hoc. Ninh laaic se yie nyei Dorn. Aamen. Và wuov norm ziangh hoc, yie oix dorh meih mbuo mangc taux yietc joux dongh Ziouv Yesu gorngv. Đối với yie, naaiv se yietc norm chìa khóa, yietc norm fu'zeih, zoux yietc norm gouv. Khi wuov dauh die gorngv, mbuo ih zanc oix zuqc koi zingh nyanc ceng, mbuo nyei gu'nguaaz ziouc duqv daaux nzuonx. Mv norm ziouc oix zuqc koi nor dieqc hlo nyanc mungh orqc. Dongh wuov deix zoux gong nyei mienh, yietc zungv wuov deix mangc buatc nyei mienh, zeiz nyei aqv. Zeiz nyei aqv, zeiz nyei aqv. Ôi, ông chủ quyết định orqc, koi dieqc nyanc mungh orqc. Meih mbuo mv norm ziouc nyanc haaix nyungc? Dauh die gorngv, oix zuqc daix wuov dauh ngongh junc nhất, zoux orv nyanc orqc. Mienh, wuov deix yietc zungv mienh gorngv, Ov, zien orqc, kuv orqc. Wuov norm ziangh hoc wuov dauh die gorngv, oix zuqc daix wuov dauh ngongh junc nhất, wuov dauh ngongh nzueic nhất duqv. Weic haaix diuc? Dauh ngongh junc ninh liên quan taux norm gouv nyei fai? Muangx yie naaic. Mv dauh mienh maaih mbu'ziex dauh ngongh orqc? Maaih mbu'ziex dauh ngongh? Mv dauh ong, thông thường khoảng mbu'ziex, meih mbuo đoán duqv nyei fai? Fih ndaangc nyei lienh zuqc butv-zoih mienh ni. Maaih khoảng mbu'ziex, cứ coi tầm khoảng maaih 1000 dauh orqc. Ok orqc. Maaih tầm 1000 dauh. Yiem guanh ngongh nor maaih mbu'ziex dauh ngongh junc? Maaih nduqc dauh junc nhất orqc. Dauh die gorngv, daix wuov dauh junc nhất, nzueic nhất, chỉ chắc chắn maaih nduqc dauh hnangv orqc. Laaix se yietc norm truyền thống yiem norm thời kỳ, dongh ninh mbuo genv wuov dauh, yietc dauh junc nhất, wuov dauh nzueic nhất. Wuov dauh junc nhất, có nghĩa là wuov dauh nzueic nhất maaih orv camv nhất orqc. Hnangv naaic, hnangv naaic, maaih i dauh mv oix dongh dauh fu'jueiv daaux nzuonx aqv. Da'yietv nor wuov dauh dorn, wuov dauh gorx. Da'nyeic nor wuov dauh ngongh junc orqc. Ninh nyei gorx ziouc mv oix daaih orqc. Cho nên maaih nduqc dauh ngongh junc nhất yiem norm thời kỳ laaix. Ninh junc nhất nyanc. Weic haaix diuc Ziouv Yesu gorngv hnangv naaic? Bun mbuo có thể hiuv liuz deix nyungc-nyungc jiex liuz, dauh gu'nguaaz zoux laaix, dauh die vẫn hnamv gorngv ninh ziouc xứng đáng duqv nyungc-nyungc longx nhất orqc. Ziouv Tin-Hungh laaix se yietc dauh Tin-Hungh hnangv laaic orqc. Naaiv haiz nyei mienh muoz-doic, meih mbuo mienh muoz-doic aac, haaix diuc longx nhất zoux bun deix Pha^li^si Mienh thầy thông giáo laaix nouz nyungc, mv zoux hnangv laaic duqv. Mv daaih dongh longx nhất bun ninh duqv. Dongh meih mv hiuv duqv dauh dorn zoux haaix nyungc fai? Vâng, meih mbuo mienh muoz-doic, naaiv se yietc norm gouv. Mv zeiz gorngv taux mbuo baamh mienh nyei hnamv, laaix se yietc dauh Tin-Hungh nyei hnamv. Naaiv se yietc norm gouv, yietc norm hnamv mv zeiz maaih yiem naaiv baamh gen. Weic zuqc yiem norm baamh gen naaiv mv maaih haaix dauh zoux ei mv diuc jauv. Nhưng Ziouv Tin-Hungh laaix se zoux hnangv laaic. Ninh ziouc daaih haaix dauh ngongh junc nhất bun wuov dauh gu'nguaaz dingx laaih. Naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv. Tin-Hungh nyei hnamv hlang taux gauh hlang lungh gauh hlang ndau, gauh jangv yiem mv norm deic-bung mingh taux jomc deic-bung. Tin-Hungh nyei hnamv mv zeiz yiem doix baamh mienh nyei hnamv. Naaiv se yietc norm gouv gorngv taux Tin-Hungh hnamv mbuo taux ndongc haaix jangv orqc, ndongc haaix hlo orqc. Aamen. Hnangv naaic, cho nên dauh die gorngv oix zuqc daaih haaix dauh ngongh junc nhất. Liuz deix mienh gorngv, deix goux ngongh nyei mienh gorngv, o, deix mienh gorngv, wow, Dauh ngongh junc nhất. Ngongh junc nhất bun dauh dorn. Dauh dorn souv laic. Ô, daaih zoux naaiv bun yie. Kungx maaih nduqc dauh ngongh junc nhất hnangv, zien orqc. Daaih daaih bun yie lorqc. Zien, zeiz orqc. Và nyei mục tiêu ih hnoi, yie gorngv mbuox mienh muoz-doic, bun, laaix se bun meih mbuo longc qaqv an mbuo bieqc dauh dorn nyei hoàn cảnh orqc. Cố gắng hiuv ninh nyei cảm xúc và hnamv, nhận hiuv cuotv gorngv naaiv se yietc norm gouv zingh mbuo orqc. Gorngv taux mbuo orqc, dauh gu'nguaaz souv laic liuz, deix mienh zoux gong nyei mienh laaix vei buangv ninh liuz, laaix se yietc dauh mienh mv bao giờ leih go Ziouv, leih go ninh nyei die nyei biauv. Nhưng mv norm ziangh hoc, ninh nyei die aengx zorqv wuov nyungc longx nhất bun dauh dorn daaux nzuonx dingx laaih nyei dorn laaix. Meih hiuv duqv, meih gorngv deix hnamv duqv taux diuh jauv nyei fai? Zien nor, bun yie fai? Ziouv Yesu gorngv nor gouv se maaih gorn-guv orqc, gorngv deix bun meih mbuo hiuv, bun yie hiuv, Ziouv Tin-Hungh hnamv meih ndongc haaix hlo orqc, hnamv meih ndongc haaix camv, bun meih hiuv duqv gorngv, se gorngv Ziouv Yesu daaih taux naaiv, về mặt thể lý orqc, ih hnoi yiem daic naaiv, ninh gorngv, mbuo ziouc koi tiệc nhàn mừng. Meih mbuo gorngv, yeah, zien orqc, ok. Liuz tất nhiên ninh maaih camv dauh ngongh, nhưng ngongh junc nhất se maaih nduqc dauh hnangv. Ninh mangc bieqc meih, ninh gorngv, naaiv bun meih orqc. Meih ziouc buatc, bun yie aqv. Ziangh guanh mienh liemh fin-saeng yie naaiv mv duqv kungx bun yie fai? Liuz Ziouv zoux naaiv bun yie fai? Zien, yie zoux bun meih, weic zuqc yie hnamv meih. Yie bun meih. Mv nor gouv gorngv se hnangv laaic orqc. Dauh die gorngv, thôi, daaix buo dauh ka'lengc, vẫn ndongc dauh junc, fai daaix buo dauh mv zeiz orqc. Die mv gorngv hnangv laaic. Dauh die gorngv, genv haaix dauh junc nhất yiem laaic, bun dauh gu'nguaaz naaiv nor, bun dauh gu'nguaaz duqv hiuv, duqv souv jienv mbu'ndongx dongh yietc guanh mienh laaic orqc, duqv hiuv taux ninh nyei die nyei hnamv orqc. Die hnamv dorn camv ndongc naaic. Meih mbuo hiuv nyei fai, yie maaih camv nor gouv gorngv taux yie nyei gu'nguaaz, yie thường hay gorngv dongh yie njaaux, yie zunh doz orqc. Nhưng mà nor gouv yie gorngv camv nzunc orqc. Mv deix jauv gaengh naaiv duqv camv hnyangx orqc. Nyei gu'nguaaz, yie uix dauh dorn laaic duqv tầm khoảng 4 hnyangx laaix yie uix. Liuz yie mbuo mingh nzaaux sin orqc, sông hơi orqc, yiem thành phố maaih. Liuz nhiệt độ laaix diev duqv nor khoảng 90 độ, yiem gu'nyuoz phòng hơi laaix. Nor dorngx, liuz wuov norm hnoi naaiv kungx maaih yie mbuo i dorn-diex hnangv. Yie zueiz jienv wuov norm dorngx lorh, ga'ngaaic nor se gauh jorm nhất orqc. Liuz nyei dorn zueiz ga'ndiev. Liuz yie mbuo gorngv waac hnangv. Liuz tự nhiên, mv hiuv, mv maaih haaix nor lý do. Dauh gu'nguaaz faix duqv 4 hnyangx laaix ninh mangc bieqc yie. Ninh jatv, ninh jatv, lorz qaqv jatv, ninh gorngv, Die aac, die za'gengh duqv dauh dorn doix dorn orqc. Zien laaix se yietc norm khoảng khắc jangx nhất yiem nyei seix zaangc orqc. Se gorngv ninh gorngv, Yie hnamv die laaix se jiex haaix njien-youh orqc. Ninh gorngv daaux nzuonx orqc. Ninh gorngv, Yie hnamv ninh ndongc haaix camv orqc. Ninh mangc die gorngv, Laaix nyei die zueiz ga'ngaaic laaix, tắm hơi, nzaaux hơi lorqc, jatv naaic, Njien-youh naaic. Meih hiuv duqv njien-youh hnangv njien-youh, weic zuqc ninh maaih yie, yie dorh yie cingx daaih njien-youh hnangv naaic. Wuov norm ziangh hoc yie nhận cuotv nyei gu'nguaaz ndaaih hiuv yie hnamv ninh camv ndongc haaix. Liuz ninh ziouc zoux bun yie njien-youh ndongc haaix, weic zuqc ninh se yietc diuh yie oix. Yie oix nyei gu'nguaaz zien hiuv gorngv yie hnamv ninh ndongc haaix camv. Mv baac meih hiuv nyei fai? Yie sienx gorngv Ziouv Tin-Hungh yaac hnangv naaic. Yiem yietc buoz nyormh mbuo gorngv, Ziouv Tin-Hungh gorngv, Ziouv Tin-Hungh, yie hnamv meih. Tất nhiên là longx oc. Diuh jauv. Nhưng haaix zanc se là cuối cùng wuov joux meih gorngv, Ziouv aac, yie hiuv gorngv Die njien-youh dongh meih mangc buatc yie. Maaih deix mienh sienx Ziouv mienh mv yaac gorngv leiz deix jauv. Yie sienx gorngv, ziouc dorh yie ziouc haiz njien-youh. Yie dongh rất njien-youh. Yie sienx gorngv Tin-Hungh yaac vô cùng njien-youh có thể gorngv hnangv naaic. Dongh meih bắt đầu hiuv Tin-Hungh hnamv meih ndongc haaix camv oc. Aamen. Naaic se lý do weic haaix diuc ih hnoi mbuo yietc zungv lomh nzoih gorngv laaix diuh jauv. Ih hnoi Ziouv Tin-Hungh có thể heuc mv hnangv fih ndaangc oc, mv hnangv ndaangc nyei ziangh hoc, zoux bun meih hiuv ninh oix meih hiuv ninh hnamv meih ndongc haaix camv. Bất chấp nyungc-nyungc dongh meih zoux nyei jauv, ninh vẫn tiux daaih dongh meih ngam maaih maanc mingh hnangv. Ninh zungv bun meih yietc deix lui nzueic nhất, yietc deix lui baengh fim nyei lui, dangh buoz-ndoqv nzaeng bun meih nyei buoz. Ninh mangc bieqc meih và gorngv, yie ziouc daix haaix dauh ngongh junc nhất weic meih. Naaic se yie nyei hnamv, Tin-Hungh nyei hnamv oc. Tov mborqv piano nyei mienh. Liuz wuov nor gouv aav lauh liuz oc. Nhưng maaih diuh jauv Ziouv Yesu aengx gorngv, naaic se dongh ngam nyanc dieqc nyei ziangh hoc ngam cuotv liuz, dauh gorx, ninh nyei gorx hlo daaux nzuonx, geux wuov deix zunh doz nyei mienh caux Faa^li^si nyei mienh rất nouz, gorngv mv dungx oc. Naaiv se buộc tội oc, chống lại liuz dauh dauh mbuo sienx Ziouv, mbuo zoux nouh nyei mienh. Weic haaix diuc meih có thể zueiz jienv yie naaiv ih hnoi? Meih tự hào meih nyei bản thân. Yie hiuv meih dongh zoux haaix nyungc. Yie hiuv meih ih ndorm meih dongh maaih hnyouv hnamv meih yiem meih nqorngv, maaih nyungc hnamv benx yiem meih nqorngv, fai mv an meih ziouc duqv yiem naaiv mv norm ziangh hoc. Meih hnamv Ziouv Tin-Hungh hnamv meih ndongc haaix camv nyei fai? Naaic se wuov dauh mienh hỏi oc, wuov dauh mienh dingc zuiz doix wuov dauh gorx. Naaic se yietc diuh wuov dauh dorn, wuov dauh gorx gorngv, nhưng dongh ninh nyei gorx ngam gorngv, ninh nyei gorx hlo gorngv liuz, ninh die ziouc cuotv liuz borng ninh nyei dorn oc, và gorngv mbuox dauh gorx hlo, Dorn, nungv hlo aqv. Ninh longc se yie die nyei nyaanh. Yie guangc zuiz bun ninh. Se gorngv yie guangc zuiz, yie ndaauv guangc zuiz, liuz meih mv maaih quyền meih dingc yie nyei dorn nyei zuiz. Se gorngv Ziouv Tin-Hungh souv nzuonx mbuo bung, haaix dauh có thể mborqv duqv hingh mbuo? Haaix dauh có thể? Aamen oc. Lômaa Sou da'betv zaang. Maaih haaix dauh dingc zuiz wuov dauh nyei mienh dongh Tin-Hungh jiu bun lingc ninh duqv baengh fim? Naaic se Tin Lành oc. Die gorngv, Meih nungv hlo. Mbuo dauh dorn dingx laaih laaix duqv nzuonx liuz nor gouv liuz yiem laaic oc. Cho nên ih hnoi mbuo yiem daic naaiv, oix zuqc jangx gorngv naaiv se yietc norm gouv gorngv taux meih caux meih nyei die yiem tin-dorngh. Se gorngv meih sienx Ziouv nyei mienh, meih hiuv Tin-Hungh ziouc hnamv meih. Nhưng mv norm gouv oix gorngv bun mbuo hiuv aengx gauh ndo yiem laaix. Laaix se oix bun meih zien hiuv Se gorngv nzangc nyei meih hiuv Ziouv hnamv meih ndongc haaix, meih ziouc zoux nyungc-nyungc weic Ziouv Tin-Hungh. Nhưng yie gorngv, mv norm gouv mv zeiz gorngv taux mbuo kungx mangc tengx dorngc zuiz nyei jauv orqc, gux dorngc zuiz thoải mái orqc, mv zeiz orqc. Nhưng naaiv se yietc norm gouv gorngv taux Tin-Hungh hnamv mbuo ndongc haaix camv. Ninh oix meih ziangh yiem zien orqc, yiem ziangh jienv Ziouv. Mv zeiz Ziouv hnamv meih hnangv, fai Ziouv hnamv meih ndongc haaix camv. Yie hnamv hnangv naaiv. Se gorngv Ziouv Yesu gorngv norm gouv liuz ninh liuz yiem wuov norm dorngx, dongh wuov norm wuov dauh dorn dingx laaih laaix, mangc dungx naaic hnangv nor. Liuz mbuo buatc norm gouv hnangv nor, norm gouv ziouc hnangv nor. Norm gouv laaix dauh dorn longc liuz ninh die nyaanh liuz hnangv nor, yiem dungx nyei dorngx, uix dungx dorngx, laaix se ziouc yietc norm gouv kuh mbuo. Zeiz nyei, ziouc maaih yietc norm bài học bun mbuo orqc. Laaix se mv zeiz Tin Lành orqc. Weic se gorngv meih gorngv Tin Lành, meih ganh oix zuqc hiuv hnamv nyei jauv yiem laaix, guangc zuiz, Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei ân điển. Zuiz-mienh duqv laengz nyei jauv laaix se duqv gauh camv nyungc-nyungc ninh xứng đáng laaix se Tin Lành orqc. Laaix se yietc norm gouv mbuo ganh oix zuqc gorngv mbuox norm lungh, gorngv mbuox mbuo yietc zungv lungh ndiev mienh. Laaix se yietc norm gouv mbuo yietc dauh mienh ganh oix duqv muangx. Laaix se yietc norm gouv có thể bun mbuo duqv tự do. Mbuo mbaih ba'zangv ceng mbuo Tin-Hungh orqc. Bun mbuo dauh dauh duqv bungx nqoi orqc. Mbuo lomh nzoih souv jiez sin. Tov haih muangx yie orqc. Yie có thể njaaux mv norm gouv hàng cin nzunc orqc, mv kang Ging-Sou. Nhưng kungx maaih Singx Lingh zoux bun meih nyei hnyouv. Yie se Tin-Hungh nyei dorn, laaix se gorngv nyei haaix nyungc? Mbuo lomh nzoih gorngv hnangv naaiv. Yie laengz zingh Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo dor-ziec meih, dongh haaix zanc meih mangc bieqc yie, meih ziouc njien-youh, weic zuqc yie se Tin-Hungh nyei dorn. Laengz zingh Ziouv, weic yie yiem dauh dauh mienh yiem naaiv, meih sẵn sàng daix haaix dauh ngongh junc nhất, kungx bun yie hiuv meih hnamv yie ndongc haaix hlo. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.